Челленджердің 42-ші күніне Қасым Аманжоловтың өлеңі. Шықшы тауға, қарашы кең далаға, мәз боласың, ұқсайсың жас балаға, ол шеті мен бұл шетіне жүгірсең, шаршайсың ба, құмарың бір қанама, о дариға, алтын бесік туған жер, қадіріңді келсем білмей кеше көр, топырағыңда жаталмаушы ем тебіренбей, ақын емес тасың болсам мен егер. Еткен байтақ, еткен ұлы жер едің, нендей күйге жүрегімді бөледің. Сенде тудым, сенде өстім, мен сенде өлсем, арманым жоқ бұл дүниеде дер едім. Мен өзіңдей байтақ едім, кең едім, қасиетіңді еркін көріп келемін. Сен даямай бердің маған барыңды, мен даямай берем саған барымды. Болдым ғашық, туған дала мен саған, алыс кетсем арманым сен аңсаған, жақын келсем түрінде мен рахаттың, алтын қазық өзім туған бұсағам.